Кизертоно, про что скажут? Кизертоно. Что ещё можно кизертоно? Киселед нап луэмын, кисель кизертоно. Ӟугъёсад нап луо, ӟуг пӧзьтӥськод нап. Сое можно йӧлын кизертоно но нап. 2003-тӥ арысен Юкаменск ёросысь Шамардан гуртэ вуыло Москваысь тодосчиос. Соос бесерман кыл сярысь материал люкало. Августа Зянтерекова кыдёкысь куноослы дышемын ини, умой уж лэсьто, шуэ. 14-тӥ арзэ озьы ужаськом. Толалтэ лыкто соос, это, январе. Гужем лыкто, конце июля куддыръя, в начале августа, но туэ ӧжыт беромизы соос, бергес лыктӥзы. Тӥни ужаськом, гуртын ужмес аналтыса но кельтӥськом ни, всё равно лыктӥськом, милем со, этот, общение кадь, мар кадь луэ, вераськиськом, ӧжыт мылкыд но ӟучке кадь. 14 ар ӵоже тыршем ужлэн емышез син азьын, бичет. Со мукет кыл люкамъёслэсь пыр-поч берыктэменыз висъяське. Юлдаш, перевод друг, подруга, и примеръёс. Вот, кылсярысь, со нылъёс юлдашъёсызлэсь палэнтыса вельтэ. И ӟуч сямен, эта девушка обходит своих подружек стороной. Бесерман кыл ӟуче трос кылъёсын яке быдэс предложениен берыктэмын. Нимысьтыз ёзэтъёсын висъямын сиён-юон, гурт удыс но мукет. Каль ми ужаськом глаголъёсын, ми юалляськом глаголъёс и примеръёсты глагол понна. Экспедицилэн ужезлы шумпото асьме тодосчиос, кылэн тунсыкъяськисьёс. Арлыдоос кошко, вашкалазэ сьӧразы нуо, шуэ этнограф Елена Попова. Соин валче кошко бесерман кыл но сям-йылолъёс. Зэк, зэк, зэк уж бесермянъёслы, и милем но этнографъёслы, татысь тӥни Удмуртиысь тодосчиослы но, малы ке шуоно ке, озьы со виль уж, зэк, зэк уж, и мон ке тӥни ужъёссэс адӟисько, шумпотӥсько, соос ведь пӧртэм кунгож сьӧрын но журналъёсын потто та статьяоссэс, татын но лэсьто, и тӥни бесермянъёс но ялан юаллясько, кыӵе мар ужзы мынэ шуса, мар выльзэ шедьтӥзы, и мон малпасько, соос лэсьто асьмелы, вичакмылы и бесермянъёслы но, озьы ке верано, зэк юрттэт. Ужын шугъяськонъёс но пумиськылӥзы. Кылсярысь, кылдытоно луиз выль букваос. Сложно, потому что звучит немножко по-другому, но вот мышь по-удмуртски как будет? Как вы скажете? Шыр. Шыр. А бесермяне скажут шар. Шар такое вот особое. Вот, поэтому тут «ы», как по-удмуртски пишем, писать нехорошо. Поэтому другую букву придумали, там «о» перечёркнутое. Тодосчиос ӝоген выль уж борды басьтӥськозы. Бесерман выжыкылъёсын но мадёсъёсын книга дасялозы. Бичет вуоно арын дась луыны кулэ. Анатолий Добряков, Светлана Вахрушева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал.